Gall diogelu swnio braidd yn, wel, drwm am o'n i, ond beth yw diogelu? Yn ôl Deddf Gwasanaethau Cymdeithasol a Llesiant Cymru 2014, caiff diogelu ei ddiffinio fel atal a gwarchod plant ac oedolion mewn perygl rhag camdriniaeth neu esgeulustod, ac addysgu'r rheini o'i cwmpas i adnabod yr arwyddion a'r peryglon. Waeth os ydym ni'n hen neu yn ifanc, mae gennym ni gyd yr hawl i fyw ein bywydau ein hunain yn rhydd o niwed neu ofn. Gael ein trin a pharch, gwneud ein dewisiadau a'n penderfyniadau ein hunain, codi llais gan wybod y bydd rhywun yn gwrando arno. Mae diogelu yn gyfrifoldeb ar bawb, ac mae gennym ni oll gyfrifoldeb i ymateb os oes pryderon bod plentyn neu oedolyn mewn perygl, yn profi camdriniaeth neu esgeulustod, wedi profi camdriniaeth neu esgeulustod, neu'n debygol o fod mewn perygl o gamdriniaeth neu esgeulustod. Nid mater o ddewis personol yw hyn. Pam ddylen ni adrodd ynghylch unrhyw bryderon sydd gennym? Mae Deddf Gwasanaethau Cymdeithasol a Llesiant Cymru 2014 yn nodi bod gennych gyfrifoldeb i adrodd ynghylch pryderon. Mae nifer o achosion camdrin plant ac oedolion wedi dangos bod yn allu i weithredu wedi arwain at anafiadau difrifol neu farwolaeth y plentyn neu'r oedolyn. Gallai'r wybodaeth rydych chi'n adrodd yn eich chylch fod yn hanfodol mwyn atal camdriniaeth bellach. Efallai nad oes gan bobl eraill yr wybodaeth sydd gennych chi. Mae diogelu yn cynnwys bod a gwyliadwriaeth wybodus gan fod camdriniaeth yn gallu digwydd mewn unrhyw leoliad. Mae diogelu yn hynod ganolog i'r hyn yw cymunedau Cristnogol gwirioneddol. Mae'r Eglwys yng Nghymru yn ymrodeddig i feithrin amgylchedd lle gall pawb gymryd rhan yn ddiogel y mywyd yr Eglwys. Nid yw ein polisi diogelu yma ar gyfer pan fydd pethau'n mynd o chwith yn unig. Mae hefyd yn helpu i greu diwylliant o lesiant mwyn sicrhau bod pethau'n mynd yn iawn. Mae'n berthnasol i bawb o fewn yr eglwys, gan gynnwys pob un sydd mewn safle o ymddirieddaeth, o wasanaeth eglwys i fanc bwyd, o ffair haf i ymweliad bugeiliol. Mae pob un ohonym yn rwym i'r polisi ar weledigaeth ddiogelu hon. Felly pwy yw'r bobl yma sydd mewn safle o ymddirieddaeth? Mae person mewn safle o ymddirieddaeth os yw'r gwaith maen nhw'n ei wneud neu natur y gwasanaeth maen nhw'n ei ddarparu yn golygu ei bod yn debygol o gael cyswllt â phlant neu oedolion agored i niwed fel rhan o'i gwaith cyflogedig neu ei gwaith gwirfoddol. Ei bod mewn safle o ymddirieddaeth, awdurdod, pŵer neu ddylanwad dros blentyn neu oedolyn agored i niwed fel y cant ei gweld ganddyn nhw. Bod disgwyl iddynt ddiogelu ac nid gweithredu yn erbyn buddiannau person arall. Gallwch weld y polisi ar wefan yr Eglwys yng Nghymru www.churchinwales.org.uk. Mae'n gyfrifoldeb arnom i sicrhau eglwys ddiogel oherwydd dydy diogelu ddim yn rhywbeth mae'r Eglwys yn ei wneud. Dyma yw'r Eglwys. Os nad yw'n ddiogel, nid yr Eglwys ydw.